Tini chini mothao samung tangnani phaisa warok sung tanlainai ke ang mai mui rok jotono ready khe tui phaisa nadi piang tui phaisa da tui botol taro mui mai jotono tongo tabuk thangui tongo lamao lama isa haksal bait bai ke prai 15 menit ete 20 menit nango. Finally ang sok paikha wa bagano wa hangka ke sak mani bo tanir na kok tongmani haipano samung pailaya ni bagui tei hajira rok bo manliya aboni bagui bo tanai rui manliya ke sungno se tanai nadi hinui sao ke bo tanai rokha ke kongsa 15 taka tongmani piaba bo tanai rui mania ni bagui tabu hangka ke 12 taka rok nai kongsa bagani wasemo Chini gari sok paikha tau sung wa bo tanai paikha tabuk gari box halai tongo wano gari bara hangke 700 maru gari bara wa bo belai kaham kaham koto kolok mamani yang bungura deh kelai sang wa ke bono tani rekha nokphang tani mani bo 15 taka khena mankha wale belai ka koto kolok no ke charge bisingo hap me ni bagai lama kari ni bagai kolok kinaro no ma bera laikha one rekha lainai chini charge complete nya kho rang pisa problem ni bagai turuk complete khlainani sai tok lai tongo sing sini mothani borok belai kheno ei side te rungjak pal ke sing khathansa kha baksa ke samung tanglai tongo charge ni ambai maro sini charge ni joto okra sakra joto mothani video khlainai rok khathansa ke sing samung tanglai tongo nadi yang lama haksal mase ni sing mar kalayo sar singo gari habai man khain ke to asnangla khamu pai nai hamle bagani wasing ke abni bagai kobo kotor kobo kolok kilik mani khoroksa kongbrui kongba ni bara paya ke mo ke sing ma bai kene ke ma balayo kolok mani bagai oro asto khan 10 khan roke khaja ke sini charge ni je lama charge hap mani sini charge no horoi tongo chini charge buskang ni ke ekdom uncomplete kho jeng pairalai maya kho ini ni kisisa vlog video asuk nang sinai buskang video hain hai malai nai kaitor jot non hamari goplong khlai tong